Hola, estamos aquí en otro video de 99 noches en el bosque y como verán voy a usar la clase, ¿cómo se llama? La clase apostador. Así que suscríbanse y denle like. Bueno, no, sí. Bueno, no importa. A ver, abrí un cofre de ¿Qué? Cangrejos meteóricos. Extraer minerales. Elaborar objetos en la antorcha. Bueno, todas esas las tengo. Menos esa. Esas son todas los logros que conseguí. Me falta 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 logros para completar todos. O sea que ya. Lo único que voy a hacer es probar la clase, o sea, no voy a hacer nada más. Oh my god, los truenos. Ay, chicos, los truenos. Ya ver que me toca objeto inicial. En serio me toca una venda. O sea, ¿qué tiene que ver que me toque una venda como lo demás? Vamos a usar lo posiblemente imposible para tener la cosa esta a nivel 3. La clase tengo que abrir 10 cofres de rubí y ni modo, y un montón de cofres, o sea, 150 cofres normales. Bueno, cofres de cualquier tipo. A ver, vamos. Vamos rápido. Es verdad que andaba dando madera. Aquí hay un cofre. Algo positivo porque lo tengo nivel 2. ¿Qué? ¿Qué? ¿Qué me tocó? Un perno. Me tocó un perno. No manches, no hay nada. No hay chatarra. Me tocó un perno. Ya vamos a salir 2. Pero bueno, ni modo.
Vampires Rap Pop. ¿Ustedes han visto la película de K-Pop Demon Hunter? Yo siempre me veo películas en español latino y me encantó. O sea, ni modo que tenga que verla en español España. Lo que no me gusta de esto es que no veo nada de cofres. Bueno, tengo que subir la fogata del nivel. Hala, ya tan rápido, muchas vendas. Si quieren más videitos así, suscríbanse y denle like. Porque voy a hacer video diario. Se los prometo esta vez. ¿Y ustedes? ¿Cuál quieren que vuelva a hacer también videos en el canal de los ship? O sea, ¿les gusta ese canal? Me están persiguiendo los lobos. A ver. Voy a hacer los que me sigan y listo. Venga. No manches. No, hombre. Ay, pero tiene revólver. Tengo una cama. Algo bueno que ahora me tocó algo malo y eso que... Bueno, ni tan bueno, pero sí bueno. Para mí me viene de perlas. O no de perlas, como se llame. Voy a hacer que él se gaste todas las balas. Bueno. Listo. Esto me viene bien. Ahí. Así. Todavía siguen dos más. En mi partida. Oh, cofrecito. A ver. A ver, necesito más. No sé para qué agarro la caña. No sé, pero bueno. A ver, necesito más cofres. A ver. ¡Ay, no! Me sigue el coso este que no me gusta de nada. Sí. Saco para todo lo que necesito. Ah, verdad que ya no hay lobo. Porque literal me apareció un lobo ahí por allá. Así que bueno. Ey. Es que yo no voy a tener espacio, lo que me estresa. Y un cofre. Ok. Esta clase es buena. Por acá, por acá. Y me llevo el carbón. Vamos. Me quedó el carbón atascado. Ya, vamos, carbón. No te dejo acá, no me importa. Algo bueno para que me toque algo bueno.
Justo lo digo, pero me toca algo malo. Ahí agarré 3 cofres. ¡Hala! Va con lo que siempre quiero. Esto y esto. Ya no tengo nada más en el saco. Manches, me lo comí crudo. Lo que me vendría de bien es una arma. Esa anda construyendo una parcela de granja. O sea, eso me estresa. Que se hagan gastando todo el material. Pero bueno, algo bueno. Bueno, semillas de chile. Y una pelota. Me viene de perlas. Bueno, la pelota no. No los chiles. ¿Por qué? ¿Por qué dirás, mi qué? A ver. Los chiles te hacen correr rápido. Eso tienes una ventaja, ¿no? Así que, bueno. Así que me sirven mucho los chiles. Ah, por ahí está la fortaleza. Que si tengo armas poderosas, podré ir ahí. No quiero pelear. Porque yo gano siempre. Si hay un lobo por acá, vente para acá, lobo. Bueno. Un rifle me llena de genial. Toma, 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 toma. Que... Bueno, me llena genial el rifle. Me escondo y corro. En serio. Bueno. Vengo. Acá. Ahí está esto es mucha munición. Ay no, esto no, tú no. Yo no te quería, yo no te quiero. Por eso tú eres el más fastidioso de todo el mundo. Uf, me libré. Bueno, no manches, otro. ¿En serio es su amigo? No voy a gastar rifle. No. Ayúdame. Voy a matar al tonto lobo, los tontos lobos estos. No manches. ¿Qué? Un pequeño accidentito. ¿En serio? El cielo es en llama.
El cielo está en llamas. Ella ahora está en español. La vamos a matar. ¡Dejen de molestar! No manches. Yo mejor busco conejo. Estos sí son más amigables. ¿Se murió? ¿Simplemente por hambre o qué? ¿Por qué se murió? Oye, ¿me das mi venda? Oye, cúralo. Oye, cúralo. ¡Cúralo! Ahí está. ¡Cúralo! Ahí está. Cúralo. Ahí está. Anda lloviendo. No. Ok. Rifle no. No tengo otra arma. Necesito revólver. Que para todo tengo que tener rifle. No, no, no. También necesito usar otras cosas como revólver. Oye, tú, quítate. Simplemente porque tú eres más fuerte que yo. Nunca. Tú eres un debilucho. ¿Viste? Hasta dejándote solo te sientes mal porque ves que no tienes amigos. Por inútil. Por solo fastidiar a la gente. No, hombre. Bueno. Me voy de aquí. No me detectó. Agarro esto, agarro esto. Agarro esto. Ay, no manches. No, hombre. ¡Topa! No me dio asustado. Oye, supongo que... Bienvenido Ah, no. No, no, no. Este sí no, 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 este sí no. No, hombre. ¡Que me persigan dos! ¡No, hombre! ¿Verdad que aquí hay un coso? Va. A matar el... No, no. No, no, no. No, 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 toma. No, madre. No gastando balas. Para nada. Toma, toma. A verlo, Wolfa. Toma. Ya está. Seré atacado esta noche. ¿Qué? Literal, no te lo hago en la clase de nivel 3. Te debería de haber bugueado. Nadie sabe. Tengo hambre. Supongo que no puedo. No, hombre. No, hombre.
Toma, ¿qué es? Toma. Toma. A ver. No manches. Necesito la venda. Voy para acá y me voy a curar a este. Curo a él. Agarro otra venda. No manches. Otra vez no. Oye, ¿y tú por qué estás ahí? ¿Y tú por qué estás ahí? ¡Ya pelea! ¡Ay, no, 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 no! Ahora, no, yo... ¡No eres el más pro! ¡Soy yo! ¡Eres el más tonto! Se dirás. O sea, ¿me ves la cara que soy tonto? ¡No! He sobrevivido más que tú, ¿eh? Me quedan pocas balas. Y nunca vas a ser el más pro. Y no lo eres. Hombre. Es que me estresa esto. De tanto lag que me muero. Es lo peor, el lag. O sea, no puedes evitar el lag. ¡Y es la lluvia! Ah, no. No hay un... ¿Ese es el volcán? No, hombre. Yo quiero el volcán. Yo quiero ir al volcán. ¿Pero dónde hay un volcán? ¿Existe el volcán? Y quiero que... Quiero tirar a alguien que está muerto. No, no. Va. Me la juego. Va, me la juego. Va, me la juego. Va, me la juego. Me la juego. ¡No, hombre! ¡Sí puede subir! ¿Por qué? ¿Por qué dije que no podía subir? No, no. No hay nadie. No hay nadie. Que me toca... Que me toque algo bueno. Taco infernal. Bueno, no tenía. ¿Qué? No me importa. No, hombre, esta cosa. Prefiero quemarla. ¿Dónde hay un volcán para quemar esta cosa? No, un volcán. Ah, no, no hay un volcán. No, hombre. El karma. No hay un volcán, pero hay esto. Mira, literal lo quemé. No, no, verdad. La cabra. La cabra. La cabra más fea. No, hombre, otra vez se murió. ¿Y tú te quietas ahora? Toma. A ver. ¿Vieron?
Por eso sirve el saco este. Y sí, gracias por las balas. Que me sirven. A ver. ¡Nombre! ¡Nombre, nombre, nombre! No puede subir. El lobo sí. El lobo sí. El lobo sí. Ah, no. Ya nadie puede subir. ¡No! Hombre. Ok. Chicos, chao.